nisamjin alam ke aphuthak nelitum doponlo, lapen halabangso arni nelitum pupon abangke irui angbong, irui angbong nisamjin kechokche aphuthak ri tarlip nangji, lapen alangphan sitame nep ingnangsi kechokche komat abangphu ma ingvai ingsai pamekasi law and order atum tame langpon nangji pu aphuthak nelitum choningri padopon, lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame nelitum alanglitum adukan mate akulat a-trading license ingthan nangji pu abangke nelitum tame alo piponlo. Lapen lason thakthaksi DC aphan sitame nelitum so-arlo asongdet pen sitame nelitum isi kachiningri alolo, complain lo ba memorandum itum pilo. Laso pidet pen aphi ako KSA atum pen join hadak pen KSA osomar atum sitame Rakesh Terang lapen Paul Terang alanglitum osomar lapen a-family lapen lason thakthaksi ladak Nissan Jain akulat ahemphu atum sitame latum angbong chingki thekjibom pusi nelitum tovar cholangbomlo. Nelitum arideng cheparidengdesi nelitum law and order pen chenglok district administrative aphan nelitum chikilo. Sitame alanglitum akangsai pini arni an abangke one sided mate ihivet akangsai si alangtum pirong. Hala KSA osomar aphan abangke ri tarlipsi atove ajo an abangke inut aphan abangke neppon cheklo. Lapen hala kechokche kechoklemvek abangphu abangke hala abangke pini arni anta juiponglo lapen akulat sitame bonbedetlo. Laso apotsi nelitum abang ningduk abangke nelitum choningri an choningri sitame alanglitum nelitum kachoningri lapen nelitum angbong kamatha la kachimatha seroi abangke ardi pipedetsi ihivet akangsai mate in la nep cheksi alanglitum aphan non abangke kechokche ba vek abang aphan abangke nepnedet. Lasi labang nelitum ningduklo. Lasi hala kenepdun abangke lake student asomar pen apotsi alanglitum a-life mate a-future matha nangji apotlo. Lason pulote mo aphi kevangjilang arni abangke kaheno kachoklem atum aphan ke kenepdun atum aphansi ako kechokche pulote mo aphi kaheno kachoklem atum aphan ta nep abang avedetpo lake. Choklem ponbompo, kenep atum ta nepdun haihelo. Lason pulote itum Karbi Anglong a-society, not only Karbi Anglong lake pirthe adang sitame lason a-society abangke henodakpo lake. Lapen so-arlo aphan aman kejor binong apotsi, so-arlo aphan aman kejor akaheno akam keklem along abangke dak ke nelitum pini nanglitum a-channel pen abangke pu ingtungduklo lapen pudaklo. Dak ke so-arlo aphan akachenek akelangrem abangke dak ke kethe keding pen chenglok lapen hamphang asong lapen dak Karbi Anglong arat atum sitame kecherap aning kehanghe pusi neli abangke mat nelitum abangke mathapon nangkokpo. Lapen lake arong kachelang pusi nelitum abang mathapon nangkoklo. Athe methang adim vek sitame bang akhei nangkedo pen bang akhei nangkelangrop an. Lason pulote itum ove kimi akai aphan akimi konatsi dolang. Lake ove kimi atum aphan ke lake akhei no pusi, akhei no akam asai keklem abangsi non abangke klemronglo. Athe alanglitum a-future do. Alanglitum a-future nonsi student life lang latum ke. Non pensi latum aphan kaheno keklem kechokche kejongdun apotsi jail kebeng, kenep kangnang, kiri katarlip, latum bail che-en ta bail anta dengdeset pulote kopilo lake. Lapen Karbi Anglong people lo DC la alang methang arpu chiklemkledet ke. Even dak OC, even dak TOP atum ta dak hat en longle. Kaprek atum si ladak hat en pulote kosonlo lake. Lapen lason thaksi law and order atum kaki sitame kechokche kejong atum aphan jongsi herbom pulote dak ke Karbi Anglong, Karbi Anglong pusi chipupedet ta chok pu mane ke. Dak ke police district pule chipurong nelitum pu abangke. Police atum a-district ladak ke itum Karbi Anglong kali lake. Police atum a-district si itum dodun longlo pusi itum matha nangkokpo non ke. Isi ta akam le klem ta ke kenep. Isi akam le khei no choklem atum aphan le kelang ta kenep. Lason pulote komantu apor lo itum akhei ke kachingthur lang ke. Itum a-society mantu lo apor me lang ke. Non apor ateng pulote society kaphalangno alongsi ladak ke involve dokoklo. Itum penang an hamphang asong atum ke, hamphang asong kethe atum ke dak involve dokoklo dak ke. Society kapameji aphan abangke dak ke aning hanghedetsi society kaphalangnoji along aphansi dak ke kacherap dodok, kacheto dokoklo. Lasi pini nelitum aphan kepuji abangke, nelitum dak songthom do, nelitum le so-arlo asong songthom pen puji abangke, nelitum sitame non abangke osomar aphan ke neppon longlo apotsi, choklo osomar kechokche si nanglitum nepponlo. Lasi non abangke aso along kechokche abangke hala Rengangse Nissan Jain abang kechokche abang aphanta neppon nangpo, lapen alanglitum akulat. Alanglitum laso case aphuthak apot abangke, lapu pu alam angbong kachingki vangvetik, lapen a-justice longletik abangke kulat abang ingham nangchekji, lasi laso kanghap a-program abangke komantu kopi arni le la nelitum nangthan thekthe. Hala abang nelitum or nangkokpo lapen council nelitum department aphan abangke nelitum kipuji abangke, la nelitum pini CM aphan sitame nelitum alo pi-etlo ladak, laso alo ateng pensi alangtum aphan ahok angsai pinang laso adukan aphan. kaprek laso aphuthak chechong ponsi Roy Bikari ta inghaplo, halaso aphan kechokche lake mo aphi nang itum aphan nangmatha-detji, laso apotsi ahok apotsi kechokche atum rat angno paklangdet aphi abangke kechokche abangphu atum aphan abangke adukan inghangvek nangji, lapen a-trading license nang ingthanvek nangji. Lasi laso aphuthak along hamphang asong do-an sitame Karbi Anglong arat kethe keding atum sitame laso aphuthak along abang ardi kepi pen aron ateng pen alangtum akam pacheklemji aphansi nelitum abangke, nelitum songthom Karbi Anglong Women Justice Forum lapen Serdihun, Serpendeng Pherthak Asong lapen United Karbi Anglong Women Association itum songthom pen abangke demand lo, laso trading license pini penap angbong latum ingthan pon thek nangpo, latum aphan ahok akangsai plengpliktik abangke ingsai pon nangkokpo lake. Lasi adukan inghap pon nang, trading license ingthan pon nang lapen kechokche abang aphan ta nepra kopi koson abangke law and order atum sitame lang pame, ingsai pame pensi alanglitum komat ma kechokche aphan abangke ot nangji. Halaso kechokchevek abangphu aphan ke-ot along abang support. Tame ingsai si ako abangke komane osomar aphan nepchek, komane abi dunjui hala abang nelitum chechakche. Lasi kevangji arni abangke nelitum kaphere kali, nelitum ajok aphan phere. Nelitum ke methang kechokche along kangsaidun, karjapdun apotsi nelitum ke komane nangther nelitum pherere. Ahok alongsi nelitum arjapji lapen kechokche dovek pulote halaso abang aphan ke nelitum pen sitame alanglitum aphan kangsai piji. Hala abangsi nelitum abangke nanglitum a-channel pen pulo. Lasi ladak abangke nelitum pini pen pulo. Nelitum ahoksi chesongji, ahok alongsi arjapji. Si non nelitum ketheklong an alam lo pulote labangke Nissan Jain ke karat aphan paklangdet aphi sitame law and order aron atang atum tame ingsai pon thekthe lapen nepne khuliam si latum aphan pajui ponglo, dukan apa non pini arni anta pakhuli long pado longbomlo. Lasi inut hala kechokche kenepdun aphan jongsi nepthek pulote areng si abang aphan pi aphansi kadokave aphan tame nelitum chiningrilo. Athema nelitum ke methang aphan le keklem kali, nelitum ta khei longri aphansi keklem. Nelitum ta society mesen nangji aphan, ekhei itum mesen nangji aphansi keklem apot, laso keklem along abangke komane komane badha, komane komane hala abang nelitum chechakche. Lasi nelitum abangke nanglitum channel pen pulo lapen nelitum step dolang keklem unji, halaso step abang step by step ke nelitum until and unless ke laso apot ke ahok akangsai jongsi neptik lapen osomar aphan sitame kaprek a-step abang pen neptik abangke nelitum abangke chesong abang dobompo, isi pensi kechesongbompo lake. Lake nelitum kepangthak soye kam klempo labang lake nangthandaklo. Lasi laso along abangke komane nangkether la nelitum charjuje. Lapen komane nelitum aphan pini hala abang nelitum ta lata kroikre. Nelitum aron choklim, nelitum ain aro atengsi nelitum klemji. Lapen nelitum karjulong ateng pulote komane aphan longlerek ajoine si anut anut ahem along kedam along kiri katarluk pu la jo phirlo jirlo labang ta nelitum kroikre. Athema warrant avepin lahai atum damthap long. Jongsi alangtum dengthe pulote lake law and order ta court aron karkan lake. Court aron karkan pusi nelitum puji. Lasi aron ateng pen klemdet aphi jongsi accept thekthe te court aron karkan abangke lake alangtumsi chechinipo. Aron ke alangtumsi chini paphrang. Nelitum ta chini, sitame alangtumsi chechini paphrang pusi. Alangtum chechini paphrang pulote pi pusi aron ateng pen alangtum kam klemkledetlo. Hala abang lo nelitum pu abangke. Lasi dak itum Karbi Anglong atum kethe keding atum ta ingsamdunri nangne, laso aphuthak abangke aso aso alam pu abang mathari nanglitum. Aso aso asa alam pensi itum ahamphang asong mate itum a-society along abangke, itum alongri along abangke kaheno pangchengji. Hala helo. Lasi hem kaphalangno ta tibit si, tibit le pu matha nangne, tibit helo hem kaperuji abang. Laso bostu abangke itum kadokave ta chinisi keme. Lasi nelitum so-arlo aso amen ke nangtum achoniri, adik krimlo Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame itum aphan nangkachari pon akehai Doctor Tuliram Ronghang, na alangli sitame initiative enji pusi nelitum mathadam, pilo puji, kapkari kapatarli pamera lapu lapu angbong sitame lam abang, lam kapangsamji aphan abang ban theklo pulote nelitum abangke halasi kenangpo. Sitame inutvet aphan kangsai pivong, inutvet aphan pu pajokpong hala abang nelitum abang chedon thekthedetji. Lasi pini abangke nanglitum aphan nangkehang mate nelitum nanglitum a-channel hoi pen nangkipudun alam abang the ke la-an vetlo. Si nelitum kaprek asong ta dolang alangtum pen sitame laso aphuthak alam ningje ponji alangtum aphan apor pilo. Kardom, pini ladak kachetong alam aphuthak. Pini ladak kachetong alam aphuthak abangke, mo pen nelitum abaideo ta ningjelo, pen nelitum asong abangke Serdihun Serpendeng Pirthak Asong pu. Lasi nelitum abangke mo pen la baideo kaningje atengsi laso amonit aphan abangke nep ponvek nai, ili Karbi asomar aphan nangpon pichok ke sulile lasi kachesong along. Mongol akulat. pini penap angbong thap nangji lapen driving license chingthan nangji pusi. Lasi pini penap angbong jongsi driving license chingthanthedet pulote nanglitum dak kachesong dengji pu kamatha do ma kachesik. Kachesong ke aji dingpik ha kepho kecheng ha laso case, video langno ke viral kecheng pensi netum abang ke kachesongji abang kachesiklo. Puvoiphit setame itum Karbi Anglong alongsi bang ta business nangkachoklemdun abangphu atum apot. Alangtum penta kopine itum asomar aphan kadiya do pen. Kadiya do pen lahin lahin chidiya siroi pen latum pangsamji bon pusi netum inghongbom. Lasi netum chesongsedet. Lasi netum laso kanghong along abang ke DC aphan setame choningri damlo. Alangli pen setame nangthandunlo. Aphongni netum hadak memorandum ta pidamlo, alangli pen nangthandunlo, je netum chingvaipo lahin lahin. Chingvai rapsar nang pusi alangli nangpulo. Setame laso chingvai rapsar apor abang ke alangli setame busy det tahailo, nanghanghedetlo, pini arni an nanghanghedetlo. Chonghong. KSA asomar aphan abang ke ingne. Netum matha abang ke netum aphan ke useless lo lake. Avelu pavedetlo, ardi pavedetlo, kopilo nangtum chobi thekpo pu jat he, pangsamri nang pen nepjoi nangpo abangsi dokoklo. Lason pulote netum ha kecheng pensi chesongdunji ke. Setame netum ta latum aphan ta man kipi. Itum along arun non tan district administrative dodok law and order dokok si netum man kipi si netum inghongkoklo. Puvoiphit alangtum ke netum aphan ke nangkelangplot ajoine, thangta kali latum ke pu ajoine pensi alangtum abang ke osomar aphan nepon-etlo. Laso apotsi netum abang pini abang ke laso press meet abang ako dobon thu nangkoklo netum abang ke. Lapen memorandum tame netum CM aphan tame netum council aphan tame netum pi nangkoklo. Netum kepi ke netum ning hanghelo, alangtum jongsi line abang asonte atovar nangvanpi asonte netum klemthulo pusi mathalo labang ke. Si komane komane arat atum abang ke netum aphan pu matha tahai. Komane asong atum abang ke laton cho-endet si pangsamrilo. Kechingkidet si pangsamri. Hala abang ke lam chobai. Hala abang netum thangnat ta ave, netum abang ke osomar ta kejok vanlong nangji, hala kechokche abang ta chesikar, alangtum osomar atum kechokche si dosi keneplo tahai panep nang, lason thotsi, Nissan Jain ta chokche pu netum paklang-et aphi ke laphan ta nepvek nangpo non abang ke. Nepvek nangpo, lapen kenepji aron atang abang ke netum Karbi Anglong chok hai he. Tame Karbi Anglong atum a law and order jongsi netum hai initiative nang-en-e pote along kaprek kangtui along ta netum dam nangkok. Hala helo netum puji abang ke. Lasi kedamtang arni ta alangtum aphan man kipisi netum ta chonghonglo, setame alangtum laso initiative abang en pamemedetlo. Lasi non abang ke nelitum abang ke bang ta duty lo panep nang, nelitum ta pen ta netum duty lo, kechokche abang aphan kenep nangpo. Lapen laso kulat abang inghap nangpo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan setame netum abang ke choningri ponlo netum ahin pen abang ke. Labangso Nissan Jain a video viral det aphi setame Karbi Anglong an hamphang asong ke-ong lapen Karbi Anglong arat atum setame laso aputhak kangsamji. Lapen hala Nissan Jain kechokche pu kenepdun hala KSA, Rakesh Terang lapen Jongpo lake. Athema KSA hem osomar si chokche ma pu abang ke lake kiri ketarlip akenangsot setame alangtum pen ri tarlipledetlo tahai labang e. Itum ta chinidetlo. Ba ri tarliplo tahai la chinidetlo setame non ateng pote ri tarlipledetlo. Nehe netum osomar si kechokche ma, halatum si chokche ma abang ri tarlipsi ahokpet ba ta thengno paklang nangji pulo. Setame la ta paklangkledetlo. Nehem osomar chokchelo chokchelo ne laso lo kachepajokji aphan ke ne kam klem nangji hala ta klemkledetlo. Lasi laso along abang ke ini ke pudamlo pulote kisuman abostu law and order atum iphan nangkepu ta ahok. Hala kephovek atum doklip pute nangtum angbong third party atum people chonphro puta netum aphan threatening dolo. Setame netum abang ke hala KSA amuk KSA pule netum abang ke ladak kachesongdun kali. Netum kachesongdun abang ke society aphan netum so-arlo aphan nanglangplot. Laso akam langno kachoklem pusi netum abang ke dak ke kangsai chot. Hoito alangtum matha tahai, aning chedok chehangsi bang kekheno choklemlo ke puta matha tahai. Lake komane police, law and order atum komane pine pu adim ali ke lake. Dak itum Karbi Anglong, Karbi Anglong nangdunji nangdun pameno. Society naphan nangdunji akam ke lake, Arleng avelo, Miya avelo, Bengali, Senguli, Akumia ajat avelo nung nong ke. Lake netum chesongpo lake. Te so-arlo aphan aphan langno, so-arlo bodnam nangke-en. Lason atum aphan ke netum ke langdingdelo lake. Komane KSA osomar chokchedet tahai hala netum chok pu netum pupe ke. Netum ta chokchedet tahai nemo thang lang ave. Sa latum kechokchelo got kopi pulo latum kechokdunde abang aphan pi pulo loplo. Hala abangsi netum abang ke chesongbomlo hula pen pini arni anta. Setame ladak dorapet apotsi lam angbong vangji ma pusi netum chonghongbomlo. Ingsamri pen laso pupu angbong chediyai ma pusi netum hongbomlo. Setame laso kachediya ta avedetlo. Itum Karbi so-arlo aphan, ba itum Karbi akhei aphan abang ke, latum aphan ajat le chopu. nangpilo mati. Nephan poisa nang-ennon pu nephan nanghanglo, nephan nangpaphosai loklo, nangpi nangri chephlok pulo, nephan nangpachephlok-et. Lapusi alang chethanlo, lake neli pupelo, nangli pupelo, Karbi Anglong ta arat ta lake pupe. Apinso methang si kechepulo, chokche methang si kubir-et pipo, pipo lo ante nep thekthedet ke. Pipo lo Hemphang asong atum FIR pihaihedet ke. Pipo lo kethe nai Hemphang asong ladak do, pipo lo atum arjap haihedet ke. Netum ke aphi lang, netum ke pai phurun chot. Osomar heno dak along netum apai atum ke arjap vekpo lake. Seta kopi pulo hala osomar atum vek atum abang pi pulo, hala a-ik dui kedi. Hala Hamphang asong along ik dui mati, kethe he. Halatum pi pulo arjap haihedet ke ante. Pini alangtum osomar kesung kepho pi pulo alangtum lang aphrang ke. Komat aphan lo latum kaphere ke. La-an kaphere lo ma Nissan Jain atum aphan. Halasi labang ke chokche, labang netum chokche the. Lasi netum ke non la lo ta pilo, laso ateng pensi netum abang ke choningrilo, kadokave aphanta, dukan abang ham nai, trading license than po no, la, nom, ison lo, lapen hala kechokche abang chekurbir-etlo, hala nep damlok. Jongsi nepnedet pulote nangtum asong Nepnedet pulote, nepnedet pulote netum abang kachesong abang ke a-step ke dolo. Ta kedamtang an ta netum abang ke lamsam pen vangji mene pusi netum chonghong phrong. Lasi kachesong abang netum tonte. Karbi Anglong ke aphi alam lo ti. Akahai lo ningkon netum chesong nam hai te Karbi Anglong ke netum ke hedi kanghong chot. Ako netum ajong alam phere. Aron ateng si netum chesongji. Kopine kopine netum inut kechokche along bang pharo aphan netum koike. Kechokche amonit aphansi netum ne beji, kechokche abang aphansi netum ne lasi. Komane komane netum tang ne the netum chechakche labang. Netum so-arlo. Netum so-arlo aphan hedi, lason nongno nangkevan ma netum chechakche, netum khei jati alam netum pupe. So-arlo ante so kesung phu tahai. Hala aphan lason lang phrong nangpo ma netum. Langdun phrong nangpo ma halaso ahut. Kesung alang ta phu-vekji ke. Halasi netum puji, lasi nanglitum a-channel pen abang puji abang ke lahenlo netum abang ke. Anke halabangso biti, pini alangpi along arloso abangpi aphan kopilo nanglitum puji nanglitum asong. Halabangso arloso. Laso arloso aphan ta netum ke chinine, ahokpet ke video si netum theklong cholo mati. Kedo adim ta chininelo, ja ta chininelo. Hala kat karjuji atum ta avelap lo mati. Komatlo nangthan lang netum aphan. Tame pu ritarlip ritarlip bomlo, tame non an netum exact arloso kedo adim ta chinine, athema arloso abang ta kisuman atum than arloso meme pusi pulo he. Tame meme meme ta netum chininedetlo. Chetongsi chetongtedetlo pini arni anta. Halaso arloso atum aphan abang ke. Chetongtedet nangkoklo, komane komane si latum aphan abang ke bijoipo. La-an ma netum chinilo. Lasi bijoilo, alangtum methang side si chibikoklo ke. Mo ahut alangtum remdetji pute laso arloso atum aphan ulai phlot pom neli ye mo heta nangkok. Athe alang apinan dokokpo, pi pulo bang apinan pen alang alam kahuri nangji, ladak society so-arlo aman kejor nangji, lapen Nissan Jain ta methang apiso dokoklo pute pi pulo bang arloso aphan alangson chonam nangji. Lasi latum aphan hala arloso aphan ta netum ke apor te nep nangkoklo ke. Pini lake, pini jukok nai pu lam ke ning, ningkan pharo tame netum arloso aphan chokche aphan netum ri nangkokji. Nep nangkokji netum ta. Athe so-arlo aman kejorlo ke laso arloso. Laso arloso jongsi son cheplang plek asonte so alam avedet ke. Halalo netum abang ke lasi ahok alam kelongji aphan ke netum ta bor-ibom. Aporlo pute non son nangtum aphan hangpo, nangtum channel pensi netum pangdakpo labang ke. Labangso alam ke aphuthak Karbi Anglong along hamphang asong dopik sitame kangsamri aphuthak hamphang asong aphan kopilo puji. Mo heta neli pu-etlo. Hamphang asong atum kangsamri abang abang ke halaso along abang netum chininedetlo. Kangsamri ke komane asong atum si kepho apor atum pen thurthedet le itum pilo pu tahai melo mene, kaphere si dun tu tahai lo mene, jongdun nangkoklo labang. Labangso aphuthak hamphang asong kangsamri ke tangka kacho-en dam pu lapuson alam kedo ma, arjulong ma? Arju ke arjulong. Seta ko-an ahok ne bang chinine. Emek thekdun longle alam kosonsi kipupo. Same kopi apot dong kangsamri ne hala abang netum abang ta chini un-edetlo. Lasi la-an adin ta nelitum abang kanghong abang ke ingsamjin pen laso alam chepajojibom po. Hala kepho abangpi pen la kenepdun atum abang hedi, latum angbong lam mane ingsamjin pen chingkibom pusi mathabom, chonghongdunbom. Law and order aphan ta itum pi-etlo, district administration atum ta netum pi-etlo pusi alangtum pen ingsamjin pen nang-ingsai pubom pusi netum abang chonghongbomlo he. Tame pini arni an abang tove an abang ke chonghong naklo. Osomar aphan ri tarliplo, la-an arni nepponlo. Hala helo mati. Lasi non abang ke alangtum si la lam pathelo pusi netum pen ta non ke lam do nangkokpo. Ingsamriji si netum ning hanglo he. Ta sondet amuk det pu abang kalidet deng labang ke. Kadokave ta dat so aphuthak lama cheto nangpo lake. Kali pulote mo heta neli pulo. Achit o alam pensi itum aphan edai, eber rup un pute mo aphi akethe ke lake. Bisi si itum aphan eber rup. Itum mathaji dak, arloso alam kile, kopi akam lo, dokan kanghap ta license kangthan la-an pen ne nangji pu matha tahai. Ako license ta komane apo tahai ma, komane apai, komane a-ik tahai. Sitame kechokche laso family pen lo mati di. Lasi laso family pen lo pusi laso trading license lapen adokan abang inghap pon nangkokpo. Lapen alangphan kapanepji aphan ta aron nangkok apot, alangphan itum lamhoi pipo, lamhoi abang dengpon nangpo, lamhoi abang jongsi dengponpedet pute kaprek adim itum lamhoi pi nang dolang hadak tame pipo. Lasi pahuman nangji. Athe lamhoi pipe te ne pethedetji ke. Lasi lamhoi abang pi nangji pusi lamhoi abang pipo, nangdengdedet tahai. Tame nangdengdedet te along kaprek tame itum abang pi nangkokpo. Hala abang itum abang kok. Hala lo alam abang ke. Athema kangsai pulote homan nangji. Kangsai pute homan nangji lake court along dokoklo mati di. Homan me kangsai pute lake henodak pu lake. Ako homan kangsai nang pute banghini aphan ta nep nangpo. Nep-et aphi si court latum forward po. Court alongsi latum pima alam chingvaipo mati. Lasi nep nangpo kechokche abang aphan ta. Labangso lalo alam ke kecheng along, Hangan Hamphang Asong pen Sri Mongol akulat inghap nangji lapen trading license ingthan nangji pu poster ketarji pu kachesik do, tame non aphi ketar theklong ladak labangso ketar. Halaso ahut joint memorandum itum heta pulo, joint memorandum pidamlo DC aphan. Amatsi DC baideo abang pulo, mane chingki nang. Mane keme aphan le chingki nang, chingki rapsar nang, kopi koson ma pulo. Ne nanghangpo pulo. Amat puthot ne nanghangpo pulo ta nanghanghedet-lo. Kaprek akam do ja nangnelo pu. Alamsi halaso abang netum chingki chingvailo kadokave atum pen. Sitame pini arni an nanghanghedet-lo, amatsi poster pabon longledetlo. Alam-et abang ke, lasi poster sitame nelitum selam-et jat-etlo labang ke. Lapen halaso organization kaprek kaprek atum ta dopik lang. Mane netum amen ta mane nang, netum a-organization amen ta mepon nangji pu lason do, amatsi halaso ahut kesong kesong thomvet. Amatsi ante lar thuphun nang, amatsi netum abang ke kanghong ta dokoklo. Laso kanghong abang ke pini an ta kanghong, amatsi non abang ke osomar aphan nepon long, mane nepon-etlo non abang ke. Rakesh aphan abang nepon longlo, sitame ha, nephan abang nepon longle lang pusi kipu he. Sitame non netum karjulong pavet abang ke la Rakesh abang aphansi arjulong chot la. Halalo. Stop lo, stop lo.